De Rapporteur vum Projet de loi, den Här Jeff Boonen. Merci, Här President. Mir kommen da elo zu eisem leschte Projet. Dat ass de Projet 8511, deen d'Gesetz vum 31. Juli 1962 ofännert. Dëse reegelt de Kader ronderëm de Syndikat SEBES, deen d'Verstärkung vun eiser Drénkwaasserversuergung aus dem Reservoir vun Esch-Sauer. De Projet de loi ass den 13. Mäerz 2025 vum Ministère fir Ëmwelt, Klima a Biodiversitéit bei der Chamber deposéiert ginn. Folgend Avisë sinn am Laf vum Joer 2025 erakomm, vum Syvicol den 31. Mäerz, d'Chambre de Commerce de 6. Mee an den éischten Avis vum Conseil d'État den 3. Juni 2025. No de Remarken an och wéinst enger formeller Oppositioun vum Conseil d'État ass en Amendement gouvernemental de 27. Juli deposéiert ginn. Duerno kommen nach 3 Avis complémentaires, ee vun der Chambre de Commerce de fënnefte September, de Syvicol nach eng Kéier den éischten Oktober an de Conseil d'État den uechtzéngten November. An der Ëmweltkommissioun ass de Projet de 26. November behandelt ginn an do gouf ech och als Rapporter genannt. De Rapport ass dunn den zéngten Dezember an der Kommissioun ugeholl ginn. Wourum geet et elo an dësem Projet de loi? D'Zil vum Projet ass kloer, d'Gesetz vun 1962 aktualiséieren, fir datt d'SEBES modern a kloer gereegelt ass a mat neie strategesche Missiounen. Éischtens gëtt d'Gouvernance ugepasst. E wichtege Punkt ass, datt d'Paritéit vun de Stëmmen an dësem Syndicat mixte tëschent Staat a Gemenge hiergestallt gëtt, an zwar fir all Decisiounen am Comité. Dofir gëtt d'Representatioun vum Staat op 9 Delegéiert festgeluecht, mat enger Opdeelung iwwer déi verschidde Ministèren. De Vertrieder vum Agrarministère behält eng consultativ Stëmm an d'Presidence gëtt vun engem Delegéierte vum Staat iwwerholl, dee vun der Regierung designéiert gëtt. Zweetens erweidert de Projet d'Missioune vun der SEBES op zwou Achsen. Eemol fir eng Drénkwaasseropbereedungsstatioun fir d'Waasser op der Musel an da kritt SEBES d'Méiglechkeet och Installatioune fir erneierbar Energien ze baue fir den Eegeverbrauch vun den Installatioune vum Syndikat. Drëttens, wëll net all Gemenge Member an der SEBES sinn, kläert de Projet d'Konditioune fir en eventuelle Bäitrëtt. Eng Gemeng kann, wéi bis elo, nëmmen iwwert e Syndikat vu Gemenge bäitrieden. Véiertens kënnt eng zentral Ännerung bei der finanzieller Tutelle. De Projet mécht de Minister zoustänneg, also mécht de Minister, deen zoustänneg ass fir d'Affaires communales, zur eenzeger Tutelle-Autoritéit fir d'finanziell Akten. Déi aner Ministèrë, Finanzen an Ëmwelt, ginn awer net erausgeholl. Si mussen en Avis gi mat engem Délai vun 30 Deeg. Wann den Avis net kënnt, kann de Minister fir Affaires intérieures weiderfueren an decidéieren. Wat soen d'Avisen? Am Avis vum drëtte Juni 2025 huet de Conseil d'État Opposition formelle formuléiert, virun allem géint d'Iddi, datt dräi Ministèrë conjointement de SEBES-Budget an aner finanziell Akte misste guttheeschen. Dat wier net am Aklang mam Artikel 90 vun der Verfassung an den interne Reegele vun der Regierung, wëll Saachen, déi verschidde Ministèrë betreffen, sollen am Conseil de Gouvernement deliberéiert ginn. Nom Amendement, dat op eng exklusiv Kompetenz vum Minister zoustänneg fir d'Affaires communales geet, mat obligatoresche Consultatioune vun deenen aneren, huet de Conseil d'État am Avis complémentaire vum 18 November keng formell Oppositioun méi gehat. De Syvicol begréisst d'Zil, virun allem d'Paritéit tëschent Staat a Gemengen hierzestellen, mee hat am éischten Avis och Kriticken, Ënner anerem d'Onkloerheeten iwwert 8 oder 9 Staatsdelegéiert an och virun allem d'Kritik un enger Erweiderung vun der Budgetskontroll op den Ëmweltministère, wëll dat géif d'Prozedure verlängeren an d'Autonomie vun der SEBES schwächen. Am Avis complémentaire begréisst de Syvicol den Amendement, fir exklusiv dem Minister zoustänneg fir d'Affaires communales d'Tutelle fir de Budget ze ginn, mee mat dem obligatoreschen Avis vun de Finanzen an der Ëmwelt. D'Chambre de Commerce ass am Prinzip positiv, mat zwou Haaptreserve bei der éischter Versioun, d'Inkohärenze bei der Zuel vun de Staatsdelegéiert an de Statut vum Vertrieder vum Landwirtschaftsministère solle juristesch propper harmoniséiert ginn an d'Komponenten erneierbar Energie soll am Check de durabilité méi kloer reflektéiert ginn. Am Avis complémentaire hëlt d'Chambre de Commerce den Transfert vun der Budgetskompetenz op de Minister zoustänneg fir d'Affaires communales zur Kenntnis, stëmmt den Amendement zou a mécht dono keng weider Observatiounen. Här President, ech géing da elo zum politeschen Deel kommen. D'SEBES suergt fir méi wéi 50 Prozent vum Drénkwaasser hei zu Lëtzebuerg. Domat spillt dëse Syndikat eng strategesch Roll, fir d'Drénkwaasserautarkie hei zu Lëtzebuerg ze sécheren an domat eis Onofhängegkeet. Mat der neier moderner Anlag zu Eschduerf ass séchergestallt, dass dat an Zukunft esou bleift, virun allem am Hibléck op déi wuessend Bevëlkerung an och d'Erausfuerderunge wéi de Klimawandel. Och déi nei Opstellung an nei Missiounen, déi iwwer dat hei Gesetz festgeluecht sinn, suergen dofir, dass d'SEBES an Zukunft nach besser opgestallt ass, fir den Erausfuerderunge gerecht ze ginn. D'SEBES ass e Syndicat mixte an dofir ass déi paritär Opstellung tëschent Staat a Gemenge wichtig. Strategesch Décisioune ginn zesumme geholl. D'SEBES kann a soll an erneierbar Energien investéieren, fir d'Energie fir den Eegeverbrauch ze produzéieren. Dat féiert och zu méi Onofhängegkeet a grad esou een ëffentleche Partner wéi d'SEBES muss hei mam gudde Beispill virgoen. Här President, eis Populatioun wiisst. Schonn elo diskutéiere mir iwwert d'Verfügbarkeet vum Waasser. D'Diskussiounen an de Projete wéi Google, FAGE, awer och d'Bewässerung an der Landwirtschaft weisen et ëmmer erëm, Mir mussen eis elo Gedanke maache fir d'Zukunft, wou mir genuch gutt Drénkwaasser hierkréien. Eng Léisung, déi scho méi laang an der Diskussioun ass an déi och am Koalitiounsaccord festgeschriwwen ass, d'Opbereedung vum Muselwaasser als Drénkwaasser. Ee Projet, deen néideg ass, wa mir genuch Waasser wëllen hunn, fir eis Awunner, mee och fir eis Betriber. Dofir ass et gutt, dass d'SEBES d'Opbereedung vum Muselwaasser fir Drénkwaasser als nei Missioun kritt. Léif Kolleegen, als csv sti mir fir eng sécher Drénkwaasserversuergung, fir eng zukunftsorientéiert Waasserversuergung mat engem staarke Partenariat zwëschen Staat a Gemengen, an dofir stëmme mir dëse Projet selbstverständlech mat.